Dyma ni gem llwyfan Steddfod Pen y Bont efo hogia Alpha, sut ydych chi ge? Da iawn, da chi llythrenol newydd ddod i ffwrdd o'r llwyfan. Sut dath y set? Do. Sôn da fo, do. Da chi chwarae'n Steddfod yn Flint hefyd llynedd yn do? Do. So, a mwynhau'r profiad yna hefyd? Do. Ond un o gigs cyntaf hefyd. Sut beth ydy, mae profiad o chwarae'r lwyfan agored fel hwn yn Steddfod bach yn wahanol i lot o gigs da chi'n neud, mae'n siŵr, ynddi? Sut chi'n dweud? Wel, da ni fel arfer yn chwarae mewn clybiau, clwb cael dre, so mae'n cael chwarae mewn rhywle fel yma. Paint, Di'n anoddach o ran y sŵn a pethau rheoli'r sain ni? Dwi'n meddwl bod o, ie. Yndi, Yn weithiau. fan'na, o'n i'n gweld weithiau, o'n i'n methu gael bod dim at y gilydd. Ie. Edrych ymlaen at yr haf rwan, amlwg lot o festivals up here ar y gweill. Be sgyn Alpha wedi linio fyny o ran gigs ag ati? Gynna ni gig ar y degfed, oes? Yn Neilygwen. Calvary, so... Da ni'n licio Neilygwen fel tron o'n. Ie. Dipyn o gigs os rhaf, a wedyn brwydr y bandio, beth o'n i'n gweithio at. A hefyd, diwan mis yma, 2 sengl newydd allan efo sesiynau sain, sef Rhydd a Mwgwd. O, briliant. Ie, a gig rhyddhau hwnna'n Clwb Powder hefyd. O, gwych. So, pryd mae'r gig yna? Dwi'n siŵr, e? Diwan mis yma, dwi'n siŵr mai. Diwedd mis Mehefin. Diwedd mis Wel, mae'n mis Mai, dal yn fis Mai yn dechnegol heddiw, ond diwedd mis Mehefin rhywbryd fydd gig lansio hwnna yng Nghanarfon, ie? Briliant. Ac yn Studio Sain, da chi wedi bod recordio hynny, dwi'n cymryd? Efo Robin Llwyd. Robin Llwyd yn cynhyrchu? Ie. Gwych. A sut mae sŵn Alpha di newid, achos wnaethoch chi ryddhau album llynedd yn do? Album cyntaf chi, a chi'n chwarae teg yn grŵp ifanc yn rhyddhau EP eich hunain yn fuan yn eich gyrfa felly. So sa'ch chi'n dweud bod y sŵn wedi datblygu o'r EP yna? Da lot mwy trwm wan, do. Ond fatha EP ra mwy fatha rhywbeth o testler lle, jyst llicho beth allan, jyst i bod gynna ni wbath yna lle. Ie. A wedyn, ie, mae'n datblygu. Gyda ni lot fwy o bedal, so fatha, ie, definitely. O gyda chi'n mateb da i'r EP do? Do. Ni da. Ond da ni'n gobeithio fan, dechrau recordio beth yna ar y deg wan, a allan rhyw EP, eich album blwyddyn nesaf. Felly lle sa'ch chi'n hoffi recordio'n Studio Sain eto neu beth sa'ch chi'n ffafrio? Sain. Sain, swn i'n dweud. Ach, da chi recordio Sengl Selar hefyd yn do yn Studio Sain? A wedyn, ond yr EP lle nath chi recordio hwnnw? T. Rhys Jones. Ie. Rhys o B&O. Ie, wrth gwrs, ie, fo fo'n cynhyrchu wedyn ynddo. Ie. O, gret. Wel, pob hwyl efo gigs yr haf, ac efo'r sengla yn enwedig. A wedyn, cadwch mewn cysylltiad o beth sy'n ar y gweill, ynddo? Diolch, boys. Reit, ta, honni, cael nôl ni. Mae'n honni Thomas Rhys. Mae'n chi'n enjoyo.
Swiss yn dal i ddod. Tom Swiss yn dal i ddod. Fi'n am gobaith gyda fod, yeah! Diolch.